Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, humainement pour l'offrande du soir. Toi.
De la première épître de Pierre. Je m'adresse à ceux qui exercent parmi vous la fonction d'anciens, car moi aussi je fais partie des anciens. Je suis témoin de la passion du Christ et je communierai à la gloire qui va se révéler. Soyez les bergers du troupeau de Dieu qui vous est confié. Veillez sur lui, non par contrainte, mais de bon cœur. Comme Dieu le veut, non par une misérable cupidité, mais par dévouement, sans commander en maître à ceux dont vous avez reçu la charge, mais en devenant les modèles du troupeau. Et quand se manifestera le berger suprême, vous remporterez la couronne de gloire qui ne se flétrit pas. Heureux le serviteur fidèle et vigilant que le maître a établi sur sa maison pour donner à chacun en temps voulu sa mesure de froment. Chez
suscipit Israel puerum sum. Ricordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et sibi Deus in saecula. Gloria Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Heureux le serviteur fidèle et vigilant que le maître a établi sur sa maison pour donner à chacun en temps voulu sa mesure de froment. Louons le Christ, le grand prêtre pris parmi les hommes, pour intervenir en notre faveur et prions-le. Tu as donné à ton Église des pasteurs animés de l'esprit de l'Évangile. Accorde à ton peuple la même connaissance et le même courage. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. À la prière de Moïse et de tes saints pasteurs, tu as pardonné les péchés de ton peuple. Que leur intercession purifie l'Église aujourd'hui. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Tu t'es choisi des saints parmi ton peuple et tu les as conduits par ton esprit. Donne ce même esprit à tous les pasteurs de ton Église. Toi, l'unique richesse des saints, ne permets pas qu'aucun homme sauvé par ton sang demeure loin de toi. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Toi qui donnes la vie au troupeau par la main de ses pasteurs, ne permets pas qu'aucun défunt se perde. Tu t'es livré pour eux, sauve-les. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui Dieu, lumière des fidèles et pasteur des âmes, qui a mis Saint-Céran à la tête de ton peuple pour le nourrir de sa parole et le guider par son exemple, accorde-nous à son intercession de garder la foi qu'il sut transmettre et de suivre le chemin qu'il a tracé par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec vous.
Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bénissons le Seigneur.